Working all day and the sun don't shine. Titartaaniarluni piareersarpoq. And I'm just killing time. Suliaqassagaangamimi ullaarorneq ajorpoq. Kisianni soorunami suliakka immaqa ilaanni apeqqutaasinnaapput. Soorlu ukiukkut. Qaamanermi, ulloq qaamarnaq atortariaqartarlugu unnuakkut allaasarami. Taakku nikerartuaannaapput kisianni uannoornerpaajuvoq unnukkut unnuakkut. Unnuakkulluunniit. Uanilu aallakaatitami 40-nik ukiullip Lisa Kreutzmannip eqqumiitsuliortutut inuuniuteqartup suliai pillugit oqaloqatigissavarput. Illoqarfik Kangaatsiaq Aasiaat kujataatungaaniippoq. Tamaanimiuuvoq eqqumiitsuliortoq Lisa Kreutzmann. Kangaatsiarmiuuvunga, Aasianni inunngorpunga, immaqa. Aasiannut inunngoriartortaramik, erniartortaramik naartus. Taava immaqa. Anaanaga Aasiannut erniartorpoq, taava maanimiuuvunga, maani peroriartorpunga. Anaanaga Saara Jeremiasseniniunnikuuvoq, taava katikkami Saara Olsen. Taava ataataga, ataatanik taasarpara. Ataatsimi ukioqarlunga ataatartaarinikuusara Emil Olsen. Taava ataatavinga Sisimiormiuuvoq, Karl Kristian Kreutzmann, Panertumik taasarpaat. Taava oqartarpunga marlunnik ataataqarpunga. Tamaani qatannguteqarpunga nukara Ingi. Tamaani peroriartoqatigaara. Taava aamma ataatavinnik marlunnik qatannguteqarpunga, angajoqarpunga, nukaqarpunga, taakku peroriartoqatiginikuunngisakka. Nuummukaraangama taakku naapittarpakka. Pisariaqartittuaannarpara tamaanga Kangaatsiamut angerlarnissara, eqqissisimanarami taava inoqarujunnani, biileqarujunnani, taava tamaani peroriartorama soorlu ilaquttakka, angajoqqaakka qatanngutiga peroriartornerni aanannguakkut, angakkut, pingaaruteqartuaannarput tamaanga angerlartarnera. Lisami meeraanerminiit piginnaasaqalereersimavoq. Nunatsinnimi eqqumiitsuliortunik nuannaartorisaqarpoq. Taava mikisuullungali immaqa. Taava eqqaamasarpara qaatittarpunga immaqa atuakka isiginnaarlugit soorlu Jens Rosingip titartagai, frimærkiliai, taavalu Kaarali Andreassenip, taakku atuakkat tamakku nuannaartorisorujuugakkit, taava isiginnaarlugit taava takorluuisarpunga qanoq taamatut titartaasalerluni. Immaqa meeraallungali taanna takorluugarisimavara. Taava titartakkakka aamma anaanama katersortarsimagamik titartagarparpar, qaleriarparparparpar. Meeraaninnilli uumasut nuannarisorujuugakkit. Soorlu oqaluttuattoqarpalaartut uumasut. Soorlu akueraluni immaqa eqqarsarnarlutik susoqartoruna. Taakku assorujuk nuannarilernikuuakka akuerineq. Taama ataasiinnaatinnagu uumasut taannaannaq. Imminut maluginiartarpunga taanna sammisarlugu, mikisuaraaqqat soorlu ilisarnartinniarsaralugit. Nuannaartorisaraluarpakka, allatut, ullumikkutut eqqumiitsuliarpalaartunik suliaqartut. Misilittaraluarpara immaqa. Kisianni taakku uterfigisoortuinnaasarakkit mikisuaraaqqani, imaattuaraaqqani, sangujartua, milliartua. Working all day and the sun don't shine. Trying to get by and I'm just killing time. I feel the rain. Titartaaniarluni piareersarpoq. Suliaqassagaangamimi ullaarorneq ajorpoq. Ullaakkut aallartinneq ajorpunga. Immaqa nuannarinerpaasarpara soorlu inuit uninnerani. Ima soorlu biilit inuit uninneranni, Kangaatsiap eqqissisimanerani soorlu unnukkut, unnuakkut, ullaassakkut. Taakku nuannarinerpaajusarpakka. Taava kisianni soorunami suliakka immaqa ilaanni apeqqutaasinnaapput. Soorlu ukiukkut. Qaamanermi, ulloq qaamarnaq atortariaqartarlunga unnuakkut allaasarami. Taakku nikerartuaannaapput kisianni uannoornerpaajuvoq unnukkut unnuakkut. Unnuakkulluunniit. Aasaanera iluatinnartarpoq soorlu pisuttuarluni, angalaarluni qissiat, ujaqqat, saarnit, soorlu timissaa isigai kukii katersorlugu imaluunniit kigutai. Taanna aasaanera iluatinnartarpoq. Katersiffigalugu taava ukiunera suliffigalugu. Taamaakkajunnerusarpunga, aamma aasakkut sulerujuttarpunga, tassa suliaqartarpunga, kisianni aneerusunnerullunga. Taava ukiunera, issinnera, taarnera illup iluani iluatigisarpara suliaqarfigissallugu. Nuannarisara. Titartaaneq qalipaanerlu taakku paarlakaajaatsiinnaappakka. Taava ilaanni qiperuisarpunga qisunniusinnaavoq. Taava immaqa aamma ukkusissanik. Taava aamma soorlu saarnit uumasusaa saani katiterlugit qisunnik ilaartorlugit imaluunniit arlaannik saanernik ilaartorlugit gipsit. Isumassarsigaangama arlaannik misilittarpara. Taava iluatsikkaangakku iluatsittarpara, taava iluatsinngikkaangakku ajunngilaq allat misiliinnassavara. Aamma makkulu eqqumiitsuliaasa ilai. Una pappilia kaffikkunik tanillugu imaat. Qaqortuinnaagaluarpoq kaffikkunik tanillugu kajortilaarlugu soorlu qanganisarpalaangajatillugu. Taavalu una imaat. Qanoq, pappilissami qiortarlugu taava uunga nipputsillugu uanitittuusa aamma uku qiortariarlugit katiteriarlugit uunga ikkullugit soorlu tassaniitittuusaarlugit. Taavalu una Nuummi eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi qisummik aanami ujaqqamut naqiterinermik misiliigatta suliaqaratta aana ujaqqamut naqitaq. Taanna allaqqavoq soorlu 7, 10, taava isumaqarpoq qulinngorlugu naqissimavara aana normu 7. Aajuna allaqqasoq. Taava angisuunngorlugu aana suliara gipsimik uiluarannguit qaleruai. Taava nippusimasartut qaarsunnut. Angisuunngortillugu aajuna. Aana teriannissap niaquatasaarneq. Taavalu ukua suluit, aqissip sului. Taava una qisummut taamaalitillugu. Taava aana taanna sissaminngaanniit qisuarannguaq. Dinosaurunuku immikkut nuannarigitit? Suu, assorujuk. Imaat, Danmarkimi najugaqarnitsinni, tassa napparsimallunga Danmarkimiikkama meeraallunga. Anaanakkut ataatallu pisisaraminnga aviiseeqqanik, soorlu dinosaurukujuit. Assorujuk taamanili dinosaurut soqutigivakka. Atii tamaqqissaasa atii ilikkanngikkalaarlugu kisianni takugaanni imaattarpoq: Uu, dinosaur. Kangaatsiarmiu Lisa Kreutzmann eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ukioq ataaseq siullermik 1999-imi ilinniareerluni kingorna 2005-imi ilinniaqqippoq. Tamatuma kingorna Danmarkimi Kunsthøjskoleriarluni Viborgimi titartaanermik ilinniarfimmi 2009-mi ilinniartuuvoq. Ilinnialerama Nuummi 17-inik ukioqarlunga 18-iliisussaallunga. Tassani ilinnialerakku ingerlaannaq uannooqqissaarmat ingerlaannaq paasivara taanna aallunniarlugu. Aamma ullumikkut suli aallappara. Allanik suliffeqalaartarpunga ilaanni ukiup ingerlanerani. Kisianni atasuinnarmiunngitsoq. Kisianni taanna eqqumiitsuliortitartaaneq qalipaaneq. Taanna atasuinnarmiuvoq. Ilaanni unillatsialaartaraluarlunga. Ilaanni taapaaffeqartarama uninngaffeqalaariarlunga aallarteqqillunga. Taannaannaq sammineruara immaqa. Taava massakkut aalajangersinnaallugu imaalerusukkukku imaluunniit ilorfaallarujorujuk. Lisap suliai soqutigineqarluarput. Immiussinittami nalaani qalipagaasa ilaat inummut tusaamasamut tunissutissaq imissutigineqarsimasoq suliarivaa. Taannali takusaqarfigissanngilarput. Lisa, massakkut sulerilerpit? Una ujarak imaattulerigit. Siullermik tanilaarnikuuara uuminnga akrylimik siullermeerumi. Taava massakkut aappassaanik tanissavara nanoq taanna. Aajuna tassami titarneri aajuna. Taamaassaaq. Taava immaqa una titartaartaa takullattaasarakku, tassaniissua imaluunniit maaniinnerulluni. Taava una tulluarteriarakku uunga imaalillugu taava uku titartalaarlugit, ersarissarlugit. Taava una malittarisassavara. Aajuku inukkani unammigatta tunuaniittoq normut. Tipiginngisakka. Una atortarnermut kiisa tungujortumik qalipaateqarnikuugaluarpoq, kiisa qalipaataarpoq. Nuannarinerpaassammat ilaat una. Aamma manngertikkiartuaarpoq, nutaanngiliartuaarpoq. Qangarujulli atulernikuusaq. Allanik pisisaraluarpunga imaattumik. Kisianni una uterfigeqqittuaannarpara. Una ujarak kingullermik angalaaratta aamma pissarsiara. Piniarfigineqallattaasarpunga, aperitittuaannarpunga, aperitittuaannangajappunga. Kisianni ukuunerusarlutik apersuisut assimik soorlu kiina imaat. Assimik titartaasinnaanerlunga. Taakku tunuarsimaarfigisarpakka ilaaqqissaartariaqarneri assoroornarisarakkit suli. Taava imaattoq kiinaliorneq nuannarisorujussuuara imaattoq tassa kinaassuseqavinngitsunik. Taakku allatigut soorlu ilisarnaqqissaartariaqanngitsut, kinaassuseqaqqissaartariaqanngitsut titartakkat. Taakkuninnga piniarfigitillattaasarpunga. Tipiginngisakka. Ilaanni qalipagara kuningajaavillugu naamasarpara. Saaffigineqallattaasarpunga ilai suliat annertulaartut, ilai annikinnerusut. Ilaanni angertoortarpunga isumaqarlunga sapernagit. Sunaaffa assoroornarilaarlugit taakku kinguaattoortoqalaarujuttarluni ilaat. Titartaaneq qalipaanerlu aallutarinerugaluarlugit allanik aamma suliaqarsinnaasarpoq. Soorlu makku sissami nassaakka qisunnguit una timmissatut isikkoqangajariarmat, taamani soorlu qiperorlugu timmissatut isikkoqalersillunga. Sumi nassaariviuk? Una sissami. Ima anaanakkut illuata ataani sissameerujuttaratta tassani aamma sissami peroriartoratta sissameerusaaginnavilluta. Taama tassanngaanniit sissaminngaanniit ujaqqanik katersakka qalipaaffigisarpakka. Kisianni massakkut allaninngaanniit katersisarpunga soorlu angalaarutta. Pisuttuaruma, manissunik nassaaraangama qalipaaffigisarlunga. Uku qanormaa nerleri sului. Taava una takisoorujunikuugaluarpoq puisi qiteralii affai qamaniippoq quimi. Atanikuugaluarpoq nakkarlutigu uku atajunnaarnikut. Atagallarami imanna sangulaarluni sumuunerput sangulluni kusanartorujuuvoq. Taava aamma taqqama taateraat sului assigiinngitsorpassuit, ima, isumassarsiassakka ilaat titartareernikuuakka. Ima, taakku angummannik ajulilaartarama, ima, isumassarsianik. Taakku immaqa qanoq eqqumiitsuliarissuit? Asuki suli nalunaq una uku, uaniittut ikkutilaariarlugu takorloorpara taakkua takisuumik immaqa qalipallugit ilaarlugit titartarlugit. Taava uku assigiinngitsunut aamma ikkussugassaapput tassa suluttut. Suli nalugallarpara ukua. Kisianni una takorloortarpara, kisianni suli anguneq ajulilaarlugu. Naak coronavirusi akimmisaartitsigaluartoq Lisa saqqummersitsisoqassatillugu peqataasarpoq. Maani Kangaatsiami kisimeerujuttarama taava kisima qaammaterparujunni tassa kisima suliaqaannavittarama taava soorlu assersuutigalugu Nuummut saqqummersitsiartoraangama, saqqummersitsiartoqataagaangama, assorujuk immersorneqartarpunga iluartumik. Taava angerlaqqittarlunga nutaanik isumassarsillunga nukissaqaleqqillunga. Ukiut tamaasa Nuummi ilaasalernikuuvunga kimik saqqummersitsigaangat. Taava soorlu ilaanni suliagut angalaartinneqartarput Danmarkimiluunniit. Taava massakkut taakkuunerusut. Taava sinneri allat kisimiillunga, saqqummersitsinerit imaluunniit allat peqatigalugit taakku unikaallarujunnikuupput. Immaqa isumassarsititsisarput aamma. Immaqa nuannarineqanngikkaangataluunniit aamma isumassarsiat nutaat immaqa qamani saqqummertarput. Soorlu assersuutigalugu Ilulissaniikkaangama, Kunstmuseumimi paarlattaagaangama. Taava ilaanni iluatsillugu assersuutigalugu SBS Ilulissani aperisarput assassortitsinermut paarlattaasinnaanerlugu. Imaluunniit maani atuartuusinnaapput. Imaluunniit soorlu assigiinngitsut saaffiginnittarput. Taava massakkut Nuummi eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi titartaanermik pikkorissartitsissuunga, imaluunniit tassa pikkorissartitsissuunga siullermeerlunga tassani ilinniarfiginikuusanni. Pissanganalaarpunga aamma. Working all day and the sun don't shine. Trying to get by and I'm just killing time. Lisa Kreutzmann Kangaatsiami septembarimi immiutereerlutigu Nuummut eqqumiitsuliornermut ilinniarfimmut oktoberimi suliartuunnaqaaq. Taava aamma una timaata silissusaa Taamaalisinnarlugu ullup nalaani imaalivara. Taava qummut imaalugukku, una qummut qaangilaarsimassavaa soorlu taamannak. Maanimi ilinniartut uku titartaanermik ilinniartippai. Aajuku ilinniartut massakkorpiaq marluk tamaaniipput. Ilinniartut tallimaasarput tamaani. Soorlu ukiumi ataatsimi ilinniartut tallimat tamaani inissaqarput. Ullumikkut titartaasitsineq sammisarivarsi, sunaana titartaraat? Aajuna una tuulli. Ullumikkut taanna titartarlugu aallartipparput. Siullermik, soorlu pappilissamut misileraataannerusumik misileraalaariarlugu taava taanna sivisuumik titartagassaq kingusinnerusukkut aallartillugu. Misileraqqaalaartagaangami una iluseq taavalu milai. Massakkut aatsaat siullermeerlunga tamaanga ilinniarfiginikuusanut suliartorpunga. Aamma aallaqqaammut pissangalaaraluarama. Taava aallarteriarama aallartilluartorujuugama. Taava ilikkagaqartitsilluni assorujuk nuannerluni. Taavalu nammineq aamma pissarsiaqarluni. Titartaariaatsit, ilusileeriaatsit, assigiinngitsorpassuit, taava immitsinnut isumassarsioqatigiiffigisarluta. Massakkut ilinniartut tallimaapput. Illillu aamma silarsuatta aamma qangaaniilli soqutigisaralugu. Qanoq ippa? Pilluarit. Tassa ima, Kangaatsiami qaammaterpassuit kisima sulisarama. Taava kisimiiginnavinnikuulluni sivisuumik, tassa, titartaanerup qalipaanerup tungaatigut. Taava maanga pilluni ilinniartut isigilerlugit, taavalu allat suliaat isigilerlugit pissarsiaqarnaq. Taava soorlu anginerusumik imaat. Sulerusussuseqalerluni nutaanik isumassarsilluni imaat. Assorujuk pissarsiaqarnarpoq. Taava ilinniartut oqarfigisarpakka titartaassuseq isigalusi pilluarneq. Taava aamma soorlu ilinniartut pissarsiaqarlutik oqarsimagaangamik, oqaraangata. Taava soorlu pissarsiaqartitsineq uannut isumalerujusarami soorlu qamuuna imaattarpugut. Tassa imaat, suli nutaanik pissarsiaqarusutsitsinera annertunerulerluni. Taavalu nammineq aamma isumassarseqqittaqattaarluni. Ullutsinnilu eqqumiitsuliat saqqummersinneqartartut Lisap nersualaarpai. Assorujuk siuariartortoq malunnarpoq. Soorlu nittartakkatigut imaat, atuakkatigut fjernsynikkut taakku takullattaallugit siuariartorneri assorujuk nuannerpoq. Ima nuannaartunarlutik torrallutik. Inuusuttut aamma inersimasut, eqqumiitsuliornerup silarsuaani aallutalli qanoq kaammattuerusuppit? Tassa suliaq nuannarigaanni tassa qanorujuk ingerlatassaavoq. Tassa ilaanni assoroornartortaqartarput ilaanni piumaffigineqarnartarami soorlu ullut taakku imaattortinnagit. Nallertinnagit piareersuat. Ilaanna nuannarineqartorujussuusarput qanorluunniit suliat. Tamaat. Still missing.